Horas madihita saluhutna kadongan sapursiaun di bagasan Yesus Kristus Tuhatai martang yang mahita. Debata jahuban na sangap jalana marmulia, mauliati situtu pasatronami tuho, disude padongan nyomu di tonga-tonga ningulunami satu partikianon. Waing Tuhan apala ditikion na yang tangihonon nami madeba sian hatami, marsaringar mai di tonga-tonga ningulunami. Saise sama Tuhan dosa pangalasion nami, holan mangasahon Yesus Kristus martanya kami tuho. Amin. Hatani debata dihita di bagasa tikion, imana tersurat sian buku Perjamita Bidutolu, ayat 10 sada, 1 ayat 15, sonon ma didok disi. Alai anggo ibana denggado saluhut nai dibahe ditiki halehetanna, ditopaho do huhut roha hanguluas saliling-lilingna, tu bagasan rohana sida. Holan na sodapot jolmai sulikitonna jadi-jadian na jinadihon ni debata, sian mula-mula saat rodi ujung. Dibaheni nungatung hutadda, dangadong na dumenggat dinasida, dana marlas ni roha dohot nama bayan na denggan saliling dingoluna. Akup ni tahe manang ise jolma na manga dohot na minumi, dohot marnida na denggan marhiti sian ulaonna, silehon-lehon ni debatado nangi. Nungatung takas suboto, luhut na binahe ni debata, ido na hot rodi saling-lilingna, dang tarbahe jolmai mana baitusi, manang mangorui siani, dibahe debatape songoni, asa mabiar jolmai mida ibana. Manang ahana masa nuaing, naung dung masa dui, jala manang ahana masa sugut pe, nungadung masa dui dinarubi, ai diulahi debatado mangalului naung salpui. Olak nido sahakna, topi ni hata ni Tuhanon, si lehon-lehon ni debatado si panganon dohot si inumon. Hurian itu hatta ya buku Perjamitaon, ima sian si Salomo do anak ni si David raja di Jerusalem. Mulut ajaha saluhutna akan na ginuriton ni si Salomo di bukuon tung masailongang doroha. Boasa songoni ala siat tonga-tonga ni parangoluan na binulusna manang nasai pinarrohahonna do ibana manuraton. Jala boi do dohonon songon na hudul manang na jongjong di sada dulu do ibana manatap-natap mamereng na tinopan ni Tuhani dohot parsorion ni jolmai. Marhitei di hati dakon ibana do saluhut nai pabua siat debatado harorona. Niadang sesude manisia porsia pabua na adong do debatana majadihon hasianganon dohot na mangatur hot partikian. Jala saya dong do naso mangaturehon manang nai sepetaho panopani narikot mangulu, mangula, mangan bah di ujung na mate, olah di si sabing pangatusioni. Hurian itu hatta marhiti turpu jamitaon di pabotoho do tuhita na parjolo denggado saluhut na dibahe debata ditiki halehetanna. Sian mulana ditoppa debatado tung masai denggas saluhutna. Nunga dibahe debatai jala dipasu-pasu akan na dijolmai di bagasan hadengganon. Ditoppaho do huhut roha hanguluas saliling-lilingna tu bagasan roha ni jolmai. Nanidokna disodang hanguluas saling-lilingna. Alai debata mangalehon roha ni jolma hagugoon lahu makakam saluhut partikian na adong. Rohai boi mamikir hotiki dohot udut ni akan adong diakana masa. Alanima rohai boi mangatusi partikian waing. Ainunga diatur ho debata saluhut na masa di bagasan nguluon ho Bartolomona. Debata naung mangaleho jolmai roha manang pikiran na boi mamereng diduru ni akana masa si ganupari. Jala lobi siani ima ngolu na lobi bulat nai.
alai pamikirioni dang boi sikop mangalapati saluhut nai. Nileho debatado tu jolmai pamikirioni alai debata dang mangaleho sikop pangatusioni laho mangalapati hahomioni. Manang holan na so dapok jolmai sulik kitonna jadi-jadian na jinaliho ni debata sian mula-mula saat rodi ujung. Napaduahon na dumenggat di jolmai ima marlas ni roha dohuk mabain na denggat saliling di ngoluna. Hurian itu hatta sian pangatusion ni si Salomo tu jolmai ima ulaon na dumenggan marlas ni roha maradopo panopana na masa di ngoluna mangulahon na denggan hobar tulomo ni roha ni debata dohuk makasonakko si leho-leho ni debata di bagasan ngoluna saliling di ngoluna. Napatuluhon na sanarikko di ngolu ni jolma si leho-leho ni debata doi buita bereng dia 10 tului. Akup ni marlas ni roha dohuk mabain na denggan saliling di ngolu ni jolmai ima manang ise jolma na mangan. Napatuluhon na sanarikko di ngolu ni jolma si leho-leho ni debata doi buita bereng dia 10 tului. Akup nina marlas ni roha dohuk mabain na denggas saliling di ngolu ni jolmai ima manang ise jolma na mangan dohuk na minumi dohuk marnida na denggan marhite sian ulaonna si leho-leho ni debata do nangi. Haboyota madalani ngoluon di bagasan hadengganon dohuk madai na tabo di ngoluon ima si leho-leho ni debata doi. Hita akan natinopana ikut dobongok tu bagasan parsaoran nasi tongduk debata jala makamolatehon pabahena ni debatai uduk mahita tu debata alani mahita dapotan las ni roha disaluhut ulaut tai napaupaton nunga diatur ho debata saluhutna buta bereng dek 10:1-15. Sian parbinotoa dohuk pakatidakonon ni si Salomo ti parhatopot ibana do pabua luhuk na binahin debata ido nahot ro di saliling lilingna dang tarbahe jolmai mana baitu si manang mangorui siani di bahe debata pe songoni asa mabiar jolmai mida ibana. Hurian itu hatta saluhut akan masa dihasianganon pangatur ni debata do. Hola sasada ibana do panoppa hasianganon jala holan ibana sabindo na mangatur ho saluhut nai tungso margogo do jolmai paubahon naung tinotopon ni Jahoba ai luhut na binahi ni debata ido na hotro di saliling lilingna sia saluhut na pinatu pani debatai ima asa mabiar hita jolmai mida ibana pabua na tinopana do hita jadi-jadian ni debata do hita tu hita jolma na dilehon na roha tapakke mai marnida hina balgani debata manada mahita didirita maradupo debata pabua haboion na adong dihita sia debata doi. Di ayat 15 ni do manang ahana masan waeng naung dung masa doi jala manang ahana masa sugup pe nungadung masa doi dinarubi ai diulahi debatado mangalului naung salpui labatanna debata nunga manotopon perputaran nina masa saling lilingna di bagasan nguluon rodi saluhu na ganup na masa marna punaho tiki naung ditotopo debata adorasa manang sebelumnya imago barat taringok tu debata na totong mangalului naung salpui lama mereng jala mabaheni muse mulak masa akadongan sapor siaun marhite turpukon saurdut mahita songon panadaun dohok pakatidakonon ni si Salomoon pabua debatado majadihon saluhutna jala akan natinopana ipe disarihod do dadahola jolmai dapotas si pangano do sinumon akapinahan pidong na martonga-tonga langit do akan asing pe disarihod debatado atong lam mahita akka jolma naung dilehot tu hita roha manang akal budi maribar sian akka jadi-jadian na asing
dang taboto be madok mole hati tu dia bata ikon mabiar dohi tatong tu Jahoba unang lejeng rohata dopa ibana na ului mahita sipata gai na martuhani ditikilaho mangan minum doh dung sidung mangap pehita olo dohita dang pola martangiang ai toi ma ai nunga ditanyako ni ditikilaho manuan nunga ditanyako ni ditikilaho mangaloppa tarlumobi mai tiki di pesta hita so martangiang dope nunga sidung mangan dang taralo hita hisapta maradoppo Tuhani hape si lehon-lehon na do itu hita marhiti pasu-pasuna jala unang didok rohatta dak siat debata gogo ni na taulai takas mata boto si lehon-lehon ni debata do nangi aibana pagabehon na taulai marlipak gadda sian ibana do haroroni akka susuanan boni udah dohot akka aek na ditanoon atong taraju mima dirita unang losok unang maila hita martangiang tu debata maka melatehon si lehon-lehon nai asa pasu-pasu si panganon do sinumoni tu pamatakta amen martangiang mahita debata Jahoba na sangap jalana marmulia nungatung takas hutangi kami dewa sian hatami asima roham ali Tuhan debata sai pasiko mapangatusion nami saya jara-jari hami di bagasa todimi jala hula kami ma Tuhan hatami pargugui mahami saya sama Tuhan dosa pangalasion nami holan mangasahon Yesus Kristus martanya kami Tuho amen horas madihita saluhutna shalom.